Хәлыбзиақәа, Аԥсны телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Атәыла ахадеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи Жәлар реизара аиҳабы излахәыз аиԥылараҿы ауснагӡатә хадақәа ирылацәажәеит. Егрытәи афымца станциа аҿынтә иаауа алашара ахархәаразы аграфик ҿыц шьақәыргылоуп. Аԥсуа литература аклассик, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа 85 шықәса ихыҵит. Амшынуаа Аҟәатәи рполиклиника ҭоурых ду змоу медицинатә усбарҭоуп. Имҩаԥысит атәыла ахада Аслан Бжьаниеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи Жәлар реизара аиҳабы излахәыз аиԥылара. Уи аартуа атәыла ахада иҳәеит ҳазҭалаз ашықәсазы рхықәкқәа шырацәоу, аха урҭ рынагӡара напыдыркаанӡа иҳаҩсыз ашықәс аихшьаалақәа рыҟаҵара шахәҭоу. Аџьарныҳәа мза 24 рзы имҩаԥысраны иҟоуп аиԥылара атәыла анапхгареи араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа алархәны. Ҳара ҳауаажәлар ираҳҳәароуп шықәсык иалагӡаны иҳалшаз, иаартны ҳрылацәажәароуп иҟоу аиҵахарақәа, урҭ рырҽеиразы иҟаҵатәу, иҳәеит атәыла ахада. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аныҳәамшқәа раан Урыстәыла еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи иареи акымкәа аиԥыларақәа шымҩаԥыргаз. Ҳазыԥшуп алҵшәа бзиақәа, Аԥсны ԥхьаҟатәи аҿиара иахәаша, иҳәеит атәыла ахада. Атәыла ахада адырра ҟаиҵеит жәабран мза 10 рзы Урыстәыла инхо абизнес знапы алаку Аԥсны атәылауаа аиҳабыра рхаҭарнакцәеи реиԥылара шазгәаҭоу. Ари аус ибзианы ҳҽазыҟаҳҵароуп, иҳәеит ахада Аслан Бжьаниа. Нам необходимо подвести итоги прошедшего года. Предлагаю подведение итогов расширенное провести в следующий вторник с приглашением глав администраций сёл. Александр Золотинскович, нужно будет вам подготовиться к этому. А потом уже в процессе работы, может быть, подключатся, будут вопросы к некоторым министрам и так далее, с тем, чтобы мы дали объективную информацию по тому, что мы сделали и какие у нас планы на 2023 год. 2023 год будет решающим в том смысле, что эти два года мы проводили, на мой взгляд, масштабную работу подготовительную. В основном это было связано с созданием базовых документов, в том числе межправительственных, по нашим крупным проектам, которые в этом году должны перейти в практическую плоскость. Надо будет информировать нашу общественность, какие у нас могут быть приоритеты, точки роста и с чем мы будем идти в 23-й, 24-й и 25-й год. Это надо сделать, потому что люди интересуются, стесняться нам не надо, необходимо обозначить болевые точки, то, что нам не удалось, проблемы, которые решить. А если мы грамотно к этому мероприятию подготовимся, используем научный метод, сравнительный анализ того, как было и то, что есть, ну, наверное, у нас есть что сказать людям. Но этого мало, безусловно, надо идти дальше, больше. Время требует динамики. Люди хотят жить хорошо сегодня и сейчас, это всё понятно. Январские праздники, они были, с одной стороны, праздники, с другой стороны, у нас было, у меня лично было много встреч. Вы знаете о том, что здесь и руководитель министерства находился на территории Абхазии, и за пределами Абхазии были встречи, связанные с подписанием межправсоглашения об инвестиционной деятельности российских компаний на территории Абхазии, об избежании двойного налогообложения. И ключевой вопрос — это вопрос нашего аэропорта и газификации. Поэтому все эти вопросы, все эти разговоры должны нам дать какой-то результат. Времени мало, надо будет действовать очень динамично. Это первый вопрос, к которому мы должны подготовиться. Следующее мероприятие, которое мы должны провести, это была моя инициатива, когда я находился в Москве. У меня была встреча в посольстве с бизнесменами, уроженцами Абхазии. Это люди все без исключения, которые имеют абхазское гражданство, преимущественно это этнические абхазы. Мы договорились провести встречу здесь у нас 10 февраля. Значит, первое, все должны быть проинформированы Все приглашённые должны знать о том, что мероприятие будет заблаговременно, Джансух. Кто-то может не прийти в силу разных обстоятельств. Это тоже будет формировать наши взаимоотношения. Они все имеют здесь, в Абхазии, скажем так, определённые проекты. 85 шықәса ихыҵит аԥсуа литература аклассик, апоет, аиҭагаҩ, алитератураҭҵааҩ, акритик, Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиубилиар дидикылеит, иазгәеиҭеит аԥсуа поезиеи алитератураҭҵаареи асахьаркыратә еиҭагареи рус аҿы Мушьни Таиа-иԥа илшамҭа. Изеиӷьеишьеит агәабзиара, арҿиаратә гәацԥыҳәара, ашықәс нҵыра рацәа. Мушьни Таиа-иԥа, зегь раԥхьаӡа ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара. Шәара шәеиԥш иҟоу абаҩхатәра змоу ауаҩы, ашәҟәыҩҩы ду, апоет, иреиӷьыз аиҭагаҩ, иреиӷьыз адунеи ахьынӡанаӡааӡо апроизведениақәа еиҭазгаз, Аԥсны аҳәынҭқарра акәымкәа, Урыстәыла ду шәџьабаа азгәарҭахьеит. Уи адунеи аҭоурых аҿы инхоит. Убри аҟынтә аҳәара сымоуп сара шәара шәахь. Вы с нами должны быть ещё несколько десятилетий. Не просто быть, а творить ещё несколько десятилетий. Издайте указ. Я издам указ и обяжу вас прожить чуть-чуть больше, чем Ашхангири Бжания. Абраҟа абас сааганы ҳаҭырла адкылара ахьымҩаԥуго, ари сара мацара исызкӡам. Ҳаинтеллигенциа ахәаԥшуеит, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳкультура усзуҩцәа ахәаԥшуеит. Изҿу аус аҟны сара стәала ргәы ҭнагоит, иаҳхылаԥшуа шыҟоу, иҳацхраауа шыҟоу, ҳгәазҭауаа шыҟоу иадыргоуп ҳәа ауп са сшахәаԥшуа. Егьыс сара сымҩаҿы, зны сымҩаҿы исылшаз акы-ҩба ҳәара саҭахузеи, ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа ирыбзоураны исыԥхьаӡоит. Урҭ ржәҩахыр ҳақәгылан, ишьҭарҵаз ауасхыр убри ҳаҵгәон, ҳацхраауан. Саӡәыкны абас насыԥны исыԥхьаӡоит сахьаԥсуоу, егьи абасҟак амбатә зхызгахьоу, жәытәнатә аахыс иаауа ҳауаажәлар сахьырԥоу, абри еибашьраан аиааира згаз ҳауаажәлар сахьырԥоу, уи са сзыҳәа инасыԥуп, гәадуроуп. Ауахәама быжьба иҟоу убырҭ рылаԥха-гәыԥха Анцәа ишәиҭааит, шәгәырӷьааит, шәыччааит, абзиара шәҟалааит, абас шәыцала ҳәа. Ҭоуп дуӡӡа. Егрытәи афымца астанциа аҿынтә иаауа алашара ахархәаразы аграфик ҿыц шьақәыргылоуп. Ари аҩыза аԥсахра алагалоуп аӡы аҩаӡара иахьагхаз иахҟьаны. Ажьырныҳәа мза 18 инаркны уахынла алашара 2 сааҭк рхаҭыԥан 3 сааҭк идырцәалоит. Ажьырныҳәа мза 12 раахыс Урыстәылантә иҳауа афымцамч иазышьақәыргылоу аграфик ԥсахрада иаанхоит. Аха афымца система аусураҿы аҭагылазаашьа ҳасаб азуны, ҩаԥхьа аиҭакрақәа ҟалар алшоит. Иара убас ақәыӷәӷәара зауа афымца ихшарҭақәа русура аанкылахар алшоит. Абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура. 85 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит аџьа аветеран, отличник просвещения СССР ҳәа ахьӡ ҳарак зыхҵаз Светлана Мџьыҭ-иԥҳа Быҭәба. Арҵаҩы иааидкыланы Ҷлоутәи абжьара школ аҟны аус лухьан 55 шықәса. Светлана Мџьыҭ-иԥҳа занааҭла дфилологын, аҵаҩцәа аурыс бызшәеи алитературеи длырҵон. Акыр шықәсатәи лусура иалагӡаны лҵаҩцәа ареспубликатә маҭәартә олимпиадақәа рҿы аԥхьахәқәа ааныркылахьан. 1999 шықәсазы Светлана Быҭәԥҳа ареспубликаҿы иреиӷьу арҵаҩы ҳәа далкаан. Асовет Еидгыла ахаан ареспублика анапхгара рҟынтәи акырынтә аҳаҭыртә шәҟәқәа ланаршьахьан. Светлана Мџьыҭ-иԥҳа зметодика бзиаз рҵаҩын, амаҭәар азнагашьа дақәшәон, аҵаҩцәа акыр ирзымариан ирзеиҭалҳәоз атема аашьҭкаара. Арҵаҩра инаваргыланы Светлана Быҭәԥҳа аԥсҭазаараҿы дҩыза бзиан, дуаҩы аамсҭашәан, рҳәоит акыр шықәса аус лыцзухьаз лҩызцәа. Уи зны сацырҵаҩын, зны дысҩызан. Светлана Меџьыҭ-иԥҳа иуҳәар алшоит, арҵаҩцәа рырҵаҩ лоуп ҳәа. Светлана Меџьыҭ-иԥҳа лурокқәа, лтетрадқәа урыхәаԥшуазар, акыр абиԥарақәа метод еидкылас аҟны ухы иаурхартә еиԥш убри аҩыза иаԥылҵахьан. Аметод еидкылақәа араион аҿ деиҳабын. Иаарту урок ахьымҩаԥылгоз, лурок ахәҭақәа анеилдыргоз, убрантәи иҟаз рҵаҩык дыҩгылан, лурок уахцәажәа ҳәа аниарҳәа, дгылан лхы гәыдикылеит, сара ари аҩыза урок саламтәацызт ҳәа. Зегьы-зегь ҳгәы иалоуп абри аҩыза арҵаҩы ҳашкол дахьагхаз, араион дахьагхаз, есымшагьы ҳгәы ҭоуп. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы аҭынчратә митинг мҩаԥысит. Уи аҟны нхарҭа ҭыԥла еиқәшәам ахшара рацәа змоу, зхала ахшара зааӡо, ауадақәа аԥара рхызшәаауа уҳәа гәыԥҩык атәылауаа еизеит. Дара аҳәынҭқарра анапхгарахь ааԥхьара ҟарҵеит рҭагылазаашьа иахәаԥшырц, насгьы анхарҭа ҭыԥқәа рҿы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә программа акомиссиа аӡбамҭа анаднакыло рхаҭарнак далахәызарц азы. Амшынуаа Аҟәатәи рполиклиника ҭоурых ду змоу ауаа ахьырхәышәтәуа медицинатә усбарҭоуп. Аибашьра ҟалаанӡа ари аполиклиника ахьӡ акыр инеиҩхьан. Аус руан зыхьӡ нагаз аҳақьымцәа. Иахьагьы араҟа атрадициақәа ирыцҵо ирымоу алшарақәа рышҭагӡаны ауааԥсыра ацхыраара рырҭоит. Уи иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Дыҟамзар ҟалап Аҟәатәи амшынуаа рполиклиника аӡбахә змаҳац. Ари ахыбра акыр шықәса хыҵуеит. Араҟа шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгам, аха ус шакәугьы амедицина амаҵ азызуа руалԥшьа анагӡара иаҿуп. Аибашьра ҟалаанӡа аполиклиника иаҭаауаз ауаа рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Иахьагьы 10-ҩык, 15-ҩык рҟынӡа ирыдыркылоит. Ирымоуп алшара ачымазцәа зырхьаауа еилкааны ахәышәтәра. Акадрқәа ртәы уҳәозар, аиҵахара уамак ыҟам. Терапевт дҳамоуп, даараӡа ибзиоу, акыр здыруа терапевтуп. Невропатолог дҳамоуп, дҳамоуп ухагәырланос, дҳамоуп кардиолог, эндокринолог дҳамоуп, дҳамоуп гастроэнтеролог, ультразвукгьы ҟалҵоит лара лганахьала иҟоу. Дҳамоуп астоматолог, иҳамоуп афизиокабинет, иахьыҟарҵо кардиограмма ҳамоуп. Кадрала иҵегьы цәгьамызт иҳамазарц ала азыҳәан адохҭыр, аха макьана аӡәгьы даҳзымааиц. Ус ҳколлектив бзиоуп, ачымазцәа рахь ирызныҟәоит гәык-ԥсыкала. Убри са исыԥхьаӡоит даара иус дуны ҳа ҳҿын иахьыҟоу. Аҿар ҳрызыгәдууп. Ҳаицхыраауеит, ҿыцс иҟоу дара иҳарҳәоит, ҳаргьы аԥышәара иҳамоу еизаҳшоит дареи ҳареи. Имаҷым иреиҳау амедицинатә ҵараиурҭақәа ирылганы аусура ҳәа ари аполиклиника иадҵаало, анаҩс аусурагьы иалагом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа аҳақьымцәа аҿарацәа рыла аполиклиника аҽарҭбааит. Аҳақьым-акардиолог Лана Џьапуаԥҳа ҩышықәса ҵуеит араҟа аус луеижьҭеи. Лара лажәақәа рыла, уус бзиа ибаны уанаҿу, ҳәарада, иуқәҿиоит. Сара аҵара сҵон Владикавказ, Северо-Осетинская медицинская академиа салгеит. Нас уи амышьҭахь еиҭа Краснодар аҵара сҵон, дополнительное образование ҳәа зырҳәо. Сагькардиологуп, нас атерапиагьы салгеит. Ара ҩышықәса ҵуеит шьҭа аус суеижьҭеи ари аполиклиникаҿ. Схынҳәит, избан акәзар, сыԥсадгьыл даараӡа бзиа избоит. Насгьы акадрқәа есымша нехватка ҳамоуп ҳәа ауп ишыздыруаз. Ара саар иаҳа сзыхәо ауаа ҟалап ҳәа сгәы иаанагеит. Ачымазцәа еиԥшӡам. Зны-зынла зҵаарақәак сықәгылоуп, аҳасабра иаҳа ицәгьоу, адиагностика захьӡу, ара Аԥсны аҩныҵҟа зегьы узыҟаҵаӡом, зны-зынла наҟ Урыстәылаҟа рышьҭра ҳақәшәоит. Аха ргәыҟаҵара даара ҵакы амоуп ачымазцәа, убригьы иҳазнеиуеит ишҳалшо ала. Милана Адлеиԥҳа аҵара лҵон Ростовтәи амедицинатә университет аҟны фышықәса, анаҩс ҩышықәса аординатураҿы алымҳа аԥынҵа ахәда аспециализациала. Лҵара дшалгаз аусура далагеит Аҟәатәи амшынуаа рполиклиникаҿы, иара убас Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ачымазцәа лыдылкылоит. Аҵара сҭанаҵын есымша исҭахын Аԥсныҟа сгьежьырц. Аҵара саналга ашьҭахьгьы ус ишысҭахыз еиԥш сааит Аԥсныҟа. Аусура салагеит ара аполиклиникаҿы. Ҩышықәса раҟара ҵуеит аус зуеижьҭеи. Срыдыркылеит даараӡа ибзиан. Ҳколлектив даараӡа исгәаԥхоит. Зегьы абас исзыԥшызшәа санааи срыдыркылеит. Амыругақәа рзыҳәан исымаз зегь сызхаӡомызт, аха нас хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа иаҳхәо ҳалагеит, уажәы аус злаз амыругақәагь сымоуп. Аҟәатәи амшынуаа рполиклиника ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи амшынтә аӷба рныҟәара иаҵанакуеит. Уи ацхыраара алоуп иахьагьы аполиклиника аус злауа. Ахыбра акапиталтә ремонт шамамгьы, иахьынӡарылшо ацхыраара арҭоит, акабинетқәа рхаҿра еиҭадырҿыцит. Иҳәатәуп аполиклиника алабораториа бзиа шамам, шықәсқәак раԥхьа уи ауада аремонт азун, иахәҭоу амаругақәа рыла еиқәыршәоуп. Иазгәаҭатәуп ауаа хырхарҭа рацәала ранализқәа аҭыԥан аҳақьымцәа ишҭырҵаауа. Аполиклиника аҳақьым хада лажәақәа рыла, анкьа еиԥш ауаа рацәа радыԥхьаларазы акадрқәа рзымхара ыҟаӡам, ирымам аҳақьымцәа аус зларуа амаругақәа роуп. Аҟәатәи амшынуаа рполиклиника аус ауеит ашәахьа инаркны ахәашанӡа, асааҭ 10 инаркны шьыбжьон асааҭ 1-нӡа. Аиа Қаҭраԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьарныҳәа мза 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 0-5, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.